Hello, everyone. Dasiba n dihi tabili ni ti zaa mali alaafee. So n niŋla video ŋɔ ni n zaŋ ti group shɛli bɛ ni yɛn record voices maa. N dihi tabili ni video ŋɔ din sɔŋ sokam zaa ka ti tooi tum bachinima tuma maa. So n ko n share la n screen ka i nya ti ni tu ni ti niŋ binshɛɣu. Okay, timma one minute. So ti bi yɛn ku saha pam ti ku yɛn chaŋmi ni din tu ni yi niŋ binshɛɣu yi group maa puuni. Okay, so okay, nɛma saha bela. Okay, to n niŋ ready. To di yi niŋ ka a yi tooi nyɛri n screen, table ŋɔ ka ti zaŋ ni ti zaŋ tum tuma maa. Di zuɣu group 1 malila users ŋɔ ka group 2 mali group 2 mali din pahi. Group 2 mali ninvuɣ yinga ŋuni yɛn lihiri words shɛŋa bɛ ni yɛn zaŋ niŋ recording maa. So ŋuni yɛn check ti n-nya nya whether word maa nyɛla Dagbanli word bee bali shɛli word n-nyɛ li. Ka ti mali group 3 ka di ba ŋuni yɛn nyɛ ŋun checkiri words nim maa ni o nya nya bachinima maa to spell viɛnyɛla bee bi sabili viɛnyɛla. Group 4 mi dini nyɛ yi group ti malila Alidu Shafa, Alhaji Daraja, Achiribi Tam, Simli Hidrash, Diyan Shitobu, Fadila Yakubu Musa, Haslabete Yabiha Wiki ni Khadija nyɛ yi group leader. So n ko n chaŋla basically yi tuma ni nyɛ shɛli ka yɛn chaŋ straight yi zuɣu ka n niŋdi video ŋɔ maa. So chɛ ka n chaŋ instructions maa. Yi group maa ni instruction requirement nyɛla Android phone, smartphone m-bala. Requirement di tuya ni a mali voice viɛlli din ni tooi record binyɛra maa. Di tuya ni ti mali paɣaba mini dabba ka bɛ gabi taba. Di tuya ni ti lahi mali ban wumdi nanunli, Tumusli mini Nayahali din yɛn che ka ti mali varieties of like pronunciation because Dagbamba ti galisiya ti zuliya nim maa sab bala maa galisiya. So kpe ka a yɛn tooi chaŋ ti download ni send link maa tin ya ka a tooi download Spell for Wiki app maa niŋ a Android phone ni. So di tuya ni ti record 4000 words m bala maa ka ni pun yɛlila group 1 nim maa nyɛ ban yɛn tum laa tuma maa bɛ ni yɛn laɣisi bachinima maa ti ti ka ti zaŋ tum tuma. So i group maa ni nyɛ niriba pii maa di tuya ni sokam zaa pii bachi kaman 400 ka di tooi niŋ ka ti zaa tooi nya ti ni yɛn tooi record voice bachi shɛŋa zaŋ chaŋ up to 4000 maa. So sokam mi kpuɣi 400, 4000 m-bala ka ti kana gbunni ŋɔ. N tɛha din kuli tu ni yi baŋ m-bala zaŋ chaŋ record maa puuni di yɛla bi to. And after a ni download li na so ti cham ti nya n download li ti kpuɣimi li kaman n download li app maa m-bɔŋɔ installed. So ya polo ka a yɛn nya app maa ni send li tin ya yi group maa ni. A yi ku click install then install mi n-niŋ a phone ni. To a install li niŋ a phone maa ni maa n di bɔri ni n wuhi ya app maa ni amaa n ku tooi zaŋ n screen maa n show yi n screen maa n phone maa screen. So ni yɛn niŋ shɛm nyɛla tuuli n demonstrate ŋɔ nyin dee niŋ ka a yoogi a app maa. Din tu ni a niŋ shɛli nyɛla a yɛn log la in with a Wikipedia username mini di password. A ni log in maa, a ni nya ka di niŋ ni welcome to welcome to chɛ ka n chɛ screen maa share yibu ka zaŋ phone maa wuhiya. A yi be a phone zuɣu ti ni ʒi saha shɛŋa di tuya ni a be a phone zuɣu. So a yi log in a ni nya ka di niŋ welcome to welcome Sadiq Shahadu or a username ka di a ni nyɛ binyɛra ata kpe ti mali spell for Wiktionary. N dii log in a ni nyɛ spell for Wiktionary. Din pahi ayi nyɛla spell for word list ka din pahi ata maa nyɛ spell for word. So ti yɛn zaŋ shɛli tum tuma maa nyɛla wula? Gbaai n yɛli viɛnyɛla. Spell for word dini m-be kpe ŋɔ. Spell for word so a ni install li dini m-pa phone maa zuɣu ŋɔ maa. Spell for word maa dini n-nyɛ dibaa ata zuɣu. Spell for word so take me a note spell for word dini ka ti yɛn use. Din dii niŋ ka a chaŋ ti dihi spell for word maa a yi use n-dihi spell for word maa a ni nya ka bɛ ni a type word maa amaa pɔi ka a tooi niŋ la di tuya ni a lihi a app maa zuɣu phone maa zuɣusaa ŋɔ a ni nya ka sabbu shɛli beni ŋmani kaman China sabbu maa di bela phone maa zuɣusaa polo ŋɔ dihimi nimaani a yi dihi nimaani din yihi language nim pam na ka a sabi Dagbanli a yi type Dagbanli maa a ni nya ka Dagbanli puhi pani na ka a select li to din dindee niŋ ka a tooi select Dagbanli maa a ni nya ka box maa yina ŋɔ ka bɛ yɛli ni type word kamani phone din kuli pa phone ŋɔ zuɣu chɛ ka n increasing screen maa. So a ni nya ka bɛ yɛli ni wula type word a yɛn type word maa a yɛn lihila word shɛli a ni bɔri ni a record maa di nyɛla a yɛn record la Ankara a mini word kam zaa piligirila capital letter so startim ni capital A ka din kpalim maa zaa nyɛ small letter so taking a note di bi tu ni a start ka di zaa nyɛ capital letter bee ka a mix li Word kam zaa piligu nyɛla capital letter. So a ni type capital letter maa ka din pahi la doli na, a ni nya ka bɛ yɛli ni wula record. So a ni dihi record maa din yɛli ni wula checking files. To di yi niŋ di yi take seconds a ni nya ka binshɛɣu puhi pani na ka di ŋmanila kamani ti ni kuli dihiri speaker shɛli record voice note WhatsApp mini other applications maa ni. Lala noo n-ku nyɛ li din dii ku puhi pani na zaɣ ʒee n-nyɛ li. A yi nya din screen bee a yi be a phone zuɣu a ni nya zaɣ ʒee maa. So a ni yɛn record nyɛla a yɛn dihi li mi sɔŋ tiŋa. A yi dihi li for seconds ka yɛli a yɛtɔɣa maa niŋ di puuni. So let's say Ankara. A ni ku dihi li time shɛli maa di dihi li ka wait ka naan record. Ku dihimi li ka record within seconds. So a yi ku dihi ka niŋ Ankara. A nya a So a ni dihi li maa first of all di tuya ni a ni nyɛ play. So a yi dihi play maa din play a ni record binshɛɣu maa din dii niŋ ka di nyɛla vuri bela di puuni bee di bi doli seconds shɛli ti ni bɔri maa bee a delay mi lapses bela di puuni. Din ku tu ni a niŋ shɛm nyɛla a lahi yɛn labimi dihi recording button maa so a ni tooi niŋ li as many times as you like until ka a ti nya li perfectly a ni bɔri li shɛm. So di tuya ni a labi dihi li. A yi labi dihi li maa ka yɛli ka boli word shɛli a ni bɔri ni a record maa to din dii niŋ ka a ti nya li a yi ŋme li ka ti baŋ kaman oh di pa niŋ viɛnyɛla bee ni ku niŋ ŋɔ di niŋ viɛnyɛla. A wum a kukoli ka di niŋ viɛnyɛla, a yɛn kanami ti di I declare this is my own work and anyone can use it under CC0 release all rights license. So ka a check laa box maa, box bili be dinni ka a check li. Laa box shɛli din baɣili maa ka a check li ka di upload. A yi di upload maa, then upload la file maa within seconds to n zaŋ chaŋ ti niŋ Wikimedia Commons. A naan maa shɛli lan kanna na din ka a yi naai ka a lan laa ka a ku yɛn niŋda ka lan type a ni bɔri word shɛli maa next. Maybe next word maa nyɛla kumahi ka a lan type kumahi ka lan dihi record ka di check whether so pun record li. Di nyɛla so pun record li mi. A ni nya ka di yina recording maa di yɛli kaman file is already on Wikimedia Commons or it exists. So ka yiri yɛla ni ka ni pun yɛli maa ti yɛn provide la words shɛŋa kam ti yi ni bɔra. Din tu ni yi zaŋ yi zaɣa niŋ nyɛla word nim maa typebu. So sokam zaa download Gboard ni send link maa ti group maa ka yi zaa install li din yɛn che ka yi tooi typiri Dagbaŋ keyword keywords maa yi phone nim zuɣu. No, word nim maa mi yɛn bela spreadsheet maa di zaa yi mali access to it. Din yɛn che ka yi tooi typiri li din tu ni di type shɛm. So a yi niŋ mistake n type word wrongly ka record wrongly di saha a bi sɔŋdi tuma maa m-bala din din taɣi muɣisigu na pam future. So making sure ni a ni type word shɛli maa dini ka a recordira nyini dee ku type li ka dihi record ka accept license maa ka upload di zaa n-ku bala. So ka biɛɣu neegi a ni tooi record a ni bɔri shɛm 100 or 200 or 50 or 10 or a ni ku bɔri saha shɛli kam but making sure time kam ka a yɛn record vuri ka nimaani bee pɔhim bi ʒiɛra din yɛn che ka sound maa niŋ clear ka pronunciation maa kana viɛnyɛla. So din kuli nyɛ shɛli m-bala di nyɛla a malila question shɛli n che ka m baŋ amaa pɔi ka n sheegi di tuya ni n zaŋ ya chaŋ din pun recordi bɛ ni pun niŋ shɛŋa ka yi nya instructions maa ni chani shɛm. Okay, so kpe Sadat mini Alidu Shafau m-pun daŋ tooni n recordi voice shɛm. M baŋya ni yi pam start ya amaa yi na bi ti na bi zaŋ li pahi di zuɣu. So ti chani kpe ti nya Sadat ni recordi shɛli. Okay, so record la laaba. So a yi ni dihi play maa. Laaba. Aha. So a ku record binshɛɣu kam kpe ka di yɛn kana ti doni. Laaba. Okay. So din ku nyɛ shɛm m-bala. Okay. So this is the instruction. Words maa yɛn piɛla kpe ka ŋun validator maa make o remark whether word maa nyɛla valid Dagbani word o tuma m-bala ka ti tuma bee ka yi tuma ka ŋun group 3 maa lan mi kana ti check whether word maa bi spell li viɛnyɛla. Yinim group 4 nima ka type a username kpe. So di nyɛ a username nyɛla Sadiq. No, ti na bi niŋ access, ti na bi give access to binyɛra ŋɔ. So ti give access to document ŋɔ a ku kana a yuli ka a yɛn sabi niŋ kpe a username. Link maa pun yɛn dola kpe. Link maa pun yɛn dola kpe. A yɛn dihi shɛli ka di record maa. So a yi ku dihi link maa from a phone maa ni directly. Then zaŋ mi chaŋ shɛli polo ni ku demonstrate ka ti record maa. Link to recording. Di mi kala a yi na a recording zaa di ka a yɛn zaŋ li na ti sɔŋ. A yi record kama abada di ka a yɛn zaŋdi link maa na ti sɔŋ. Di zaa n-ku bala din ku nyɛ shɛli m-bala. Group 5 niri la n-nyɛ ŋun yɛn check whether sound maa niŋ viɛnyɛla. So sound maa yi niŋ viɛnyɛla ka o niŋ o type kaman good ka make o remarks whether there's something to be done about it or we should maintain it. So basically that is it, and I hope this was useful. If you have any question, you can always reach out to me on the group or you contact your group leader. Thank you so much for joining, and I look forward to seeing you on the other side. Have a wonderful day. Bye.